עמד עלינו לכלותנו, והיא שעמדה לאבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, עמד עלינו לכלותנו. הקדוש ברוך הוא מצילנו, אוי מצילנו מידם. הקדוש ברוך הוא מצילנו, אוי מצילנו מידם. לה דה די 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 לה דה די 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 די. שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, עמד עלינו לכלותנו. Shabbat Shalom. If you are so kind, please turn to page 15, Yedid Nefesh. Beloved of my soul, merciful God, lead me, your servant, closer to you. La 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 I. Yedid Nefesh, Abba Rachaman. Yedid Nefesh, Abba Rachaman. משוכב דך אל רצונך, משוכב דך לה דה דה די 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 רצונך, לה דה דה ירוץ עבדך כמעיין ישתחווה אל מול לה דה דה די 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 עדתך, לה דה דה. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נרננה לאדוני, לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נרננה לאדוני. נדיה נדיה לצור אישנו נקדמה פניו בתודה. נדיה נדיה לצור אישנו נדיה לו לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נרננה לאדוני, לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נרננה לאדוני. Let the heavens rejoice and the earth be glad. ישמחו השמיים, bottom of page 26. ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירעם הים ומלואו. ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירעם הים ומלואו. זמרו לאדוני בכינור. We are now in the middle of page 30, and you can be helped with the transliteration in the bottom of the page 30. זמרו לאדוני בכינור, בכינור, בכל זמרה. זמרו לאדוני בכינור, בכינור, בכל זמרה. זמרו לאדוני
זמרו לאדוני בכינור, בקול זמרה. Exalt the Lord our God and worship God, because God is holy. רוממו אדוני אלוהינו, bottom of page 32. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. קדוש אדוני אלוהינו רוממו, רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. Number of the page is 36, 37. Please rise if you're able to. אוי מזמור לדוד, אבו לאדוני בעיני אלים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בידרת קודש, קול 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 אדוני על המים, אל הכבוד מילי אדוני על מים רבים, קול אדוני בכוח, קול אדוני בהדר, קול אדוני שובר ארזים וישבר אדוני את עזי הלבנון, וילכידם כמו אבן, לבנון וציון כמו קול אדוני קוצר לגותש, קול אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, קול אדוני יכול לילות, ויחשוף יערות, ובחלום כולו בכבוד, אדוני למבול ישב וישב, אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. לי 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 To greet Shabbat, now let us go. Source of blessing, it has ever been so. Conceived before life on earth began, last in God's work, first in God's plan. לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. Number of the page is 40. לך דודי לקראת כלה פני שבת ישמיענו אל המיוחד, ישמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה, לך דודי לקראת כלה, לך דודי לקראת כלה.
לקראת שבת. לכו ונלכה, אוי כי היא מקור הברכה, אוי כי היא מקור הברכה. מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה, אוי לך דודי לקראת קרלה. לך דודי לקראת קרלה, בני שבת מלוכה ומצאים מתוך אפיך, ומצאים מתוך אפיך. רב לך שבט במקבך, והוא יחמול עלייך חמלה, לך דודי לקראת כלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת מקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, לבשי בגדי תפארתך עמי. על יד בן ישי בית הלחמי, קורבן אל נפשי גאלה, לך דודי לקראת קרלה. לך דודי לקראת קרלה, בני שבת מקבלה. 42. לך דודי לקראת קרלה, בני שבת מקבלה. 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 התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, אורי אורי, שידברי כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת קהלה, תראי נענני בני שבת מקבלה. לך דודי לקראת קהלה, בני שבת מקבלה. לא תבושיב, לא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי. בך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר על תילה. לך דודי לקראת קהלה, בני שבת מקבלה. לך דודי לקראת קהלה, בני שבת מקבלה. והיו למשיסה שעושייך, ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהי. תמסוס חתן על כלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת מקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת מקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, את אדוני תריצי, על ידיש ואפרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת קהלה, בני שבת מקבלה. לך דודי לקראת קהלה, בני שבת מקבלה.
בשמחה ובצולה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. You can be seated. 44. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. אוי להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי ארצו דבר עלינה ולעלי היגיון בכינור. מזמור שיר טוב להודות לאדוני עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בפועליך, במעשה ידיך נענם. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. עוד ינובון בשרי ודשנים ורעננים יהיו להגיד, כי ישר אדוני צורי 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 ולא עוולת בו. צורי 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 ולא עוולת בו. 46. אדוני מלאך גאות לבש, לבש אדוני עוזי תזר, אף תיקון תבל בעתימות, אף תיקון תבל בעתימות, נכון כי שכר מעט
נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות כולם נישאו, נהרות אוכיים, מקולות מים רבים, אדירים משבר ים, אדיר במרום אדוני, אדיר במרום אדוני. עדותיך נאמנו בביתך נבוא קודש, אדוני להורך ימים, אדוני להורך ימים, מקולות מים רבים, אדירים משבר ים, אדיר במרום אדוני, אדיר במרום We have come together to pray as a congregation, yet each of us is strangely solitary in your presence. Each of us comes before you with special hopes and dreams. Each of us has personal worries and concerns. Each of us has a prayer no one else can utter. Each of us brings praise no one else can offer. Each of us feels a joy no one else can share. Each of us has regrets which others cannot know. And so we pray. If we are weary, give us strength. If we are discouraged, give us hope. If we have forgotten how to pray, remind us. If we have been careless of time, forgive us. If our hearts have been chilled with indifference, warm them with your mercy and inspire us with the glowing spirit of your holy Shabbat. Please rise as we become a congregation that prays together with those who are home or in different places watching our live stream. We welcome you to our spiritual sanctuary. Baruchu et Hashem Amvorach, the call to worship 52. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך, לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך, לעולם ועד. אוי לי, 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 Page 61. With everlasting love you love your people Israel. Yatov tas Torah and mitzvot, you have instructed us in laws and judgment, therefore God, when we lie down and when we rise up, we shall speak of your commandments and rejoice
in your Torah and mitzvot, for they are our life and the length of our days. On them we will meditate day and night. May you never take away your love from us. Praise you, God, who loves your people Israel. Hebrew and transliteration 60, Ahavat Olam. אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. אוי על כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך, לעולם ועד. כי הם חיינו. אוי והורך ימינו, ובהם נגן יומן ולילה, יומן ולילה. באהבתך אל תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, וברוך שמו. אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. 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 ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, שיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך שוכבך ובקומך, קשרתם לאודר על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם המזוזות ביתך ובשעריך. שמע ישראל, continue silently. 80, 82.
Adonai Elohechem Emet. Amen. Page 87. True and certain is that there is one God, and there is none like the Lord. It's God who redeemed us from the might of tyrants and delivered us from slavery to freedom. Great are the things that God has done. God's wonders are without number. God brought forth Israel from Egyptian bondage and has been our hope in every generation. May you continue your protecting care over Israel, God, and guard your children from disaster. Mi chamocha ba'elim Adonai, middle of page 86. La da dai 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 dai, la da dai dai dai, la da dai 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 dai, la da dai dai dai, la da dai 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 dai, la da dai dai, ta da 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 da. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדהר בקודש נורא תהילות, אוסף אלה, אוסף אלה. מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה, זה לי אנו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ונאמר כפד אדוני את יעקב וגיע לו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל לה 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 Middle of page 91. Grant that we lie down in peace, secure in your protecting love, and shelter us throughout the night so that we may arise tomorrow. Ashkivenu Adonai Eloheinu Leshalom. Hebrew transliteration, page 90. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ויעמידנו מלכנו לחיים השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ויעמידנו מלכנו לחיים ופרוס עלינו סוכת שלומך ותקננו בעצה טובה בלפניך השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ויעמידנו מלכנו לחיים השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ויעמידנו מלכנו לחיים ופרוס עלינו ופרוס עלינו ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים אמן ופרוס עלינו סוכת שלומך ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו
ירושלים ועל ירושלים ועל ירושלים. Amen. 97. People of Israel shall observe Shabbat, maintaining it through the generation as an everlasting covenant. It's a sign between me and the people of Israel for all time. In 6 days, God made heaven and earth, and on the 7th day, He ceased His work and rested. Please rise if you are able to, for the proclamation of the Sabbath day with the words of the Holy Torah. Shamru B'nei Israel. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. כי 6 ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ ובים אשר היא שבת ויהי נפש. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, לעולם. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ילמד יברך ילותה וימליך מלכותה. בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל. בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולם עולמיה. יתברך וישתבח ויתפעל ויתרומם ויתנשא בריחו ללמין כל ברכתה ושירתה. תושבחתה ונחמתה תמידן בעלמה וימרו אמן. דה דה די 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 דה דה די די אדוני אדוני די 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 שפתי תפתח דה די דה די דה די ופי יגיד תהילתך. דה דה די די אדוני דה די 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 שפתי יגיד תהילתך. Silent עמידה,
pages 110 to 118, Body, Soul's Mind to Yerushalayim. And if you are home and you don't have a book, take advantage of the next 2 minutes and include your silent meditation. יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. יעשה שלום, שלום, יעשה שלום, שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. עושה שלום במרומיו, יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומיו, יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. יעשה שלום, שלום, יעשה שלום, שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל העולם. וטהר ליבנו לעובדך, לעובדך, אוי לעובדך, לעובדך באמת. אוי וטהר ליבנו לעובדך, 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 לעובדך באמת. אוי וטהר ליבנו לעובדך, לעובדך,
לעובדך, לעובדך באמת. אוי ותעל ליבנו לעובדך. לעובדך. אוי לעובדך, לעובדך באמת. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. קדיש שלם 134. יתגדל ויתקדש שם רבה. אמן. וילמד ברכילותך, בימליך מלכותך, בחייכון ובמכון, ובחיי כל בית ישראל, בהגלה ובזמן קריב וימרו. אמן. יהי שמי רבה מבורך, יבונה מוליונה מאומליה, יתברך. נשתבח ויתפאר בתורה מתנשא, ויתהדר ותבית על שמי דקודשה. בריחו. ללמד כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירם רבה וימרו. אמן. תתקבל צאן תורבתון לכל ישראל, כמובן ישמע וימרו. אמן. יש אמרו משמע וחיים עלינו ועל כל ישראל וימרו. אמן. עושה שלום בגמרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום בגמרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ועל כל ישראל ויאמרו. Two of our most beautiful girls, two flowers that we have in our Beth Torah community, during the week had the privilege of being part of the WITZO group who trained them during months and months how to be a more responsible Jewish women. And so the same week where they were bar mitzvah through that group, we won the privilege to have them on our bima together with their families. So I'm talking about Mia Talmaski and Sofia Borochovich. We'll have to invite the Talmaski family, the Borochovich family, Diego, Ivana, Eli, Ilan, Lea, Martin, Nurit, Matias, Tiago. Please join us. Congregation, please rise for Kiddush. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פורה פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו בשבת קודשו ביהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית יום תחילה למקררי קודש זכר ליציאת מצרים כי בא ואותנו קידשת מכל העמים בשבת קודשך ביהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. Simen tov and mazel tov and mazel tov and simen tov. Simen tov and mazel tov and mazel tov and simen tov. Simen tov and mazel tov and mazel tov and simen tov. Ye'elanu. Ay ay. Ay simen tov and mazel tov and mazel tov and simen tov. Simen tov and mazel tov, mazel tov. Simen tov. Simen tov and mazel tov and mazel tov.
ולכל ישראל, יהיה לנו, ולכל ישראל. You can be seated, please. Shabbat Shalom. Let's try that one more time. Shabbat Shalom. That's much better. We can always do better. At home, Shabbat Shalom. We need shalom. We need peace. We do. We really do. So this Shabbat, when we need so much peace, we look up to the mountains and we remember that our help will come from God. And this past month just ended the Jewish Disability Awareness and Inclusion Month. And at some point, I will invite my sister. I cannot see her, but Vanina, for those who know her, to sing with us. Maybe Rabbi at the end. So for all of you who fight for inclusion, to make this a better and a more fair world, thank you, and we join you. And for those of you praying and singing and uniting for peace, let's join together in this song. Yes, Hashem, Shamayim va'aretz, Ezri, Me'im Hashem, Oseh, Shamayim va'aretz. Thank you, Vanina Goldfinger. I need music. Shabbat Shalom Borach. Marina Goldfinger, I hope you remember who bar mitzvah you like 20-something years ago in Buenos Aires. You remember? Joe. And I wish you a lot of good luck in Israel. Te deseo mucha suerte en Israel. She's making Aliyah with the family in a couple of weeks. You know, the war
in Ukraine doesn't feel distant for anyone who has a personal connection to Ukraine. For example, Alex was born in Odessa, correct? Yep. So Alex knows what's going on there. He has family in both sides, correct? And friends in both sides. But you know what? If you want to add to the list of people who have a connection, you can add 16-year-old Ryan Kotzen, our own Ryan Kotzen, to that list. For nearly a year, he's been teaching English to Alex, a 15-year-old boy in a town in the eastern part of the country. When I read the story, come Ryan, please. When I read the story, when I heard the story in TV, in our TV, and I was crying, I was impressed. I said, I need to bring Ryan, who comes very often, this is his place, to ask him a couple of questions. Tell us more about your experience. Pretend they don't know anything about that story. I do know because I watch it. So it's all yours. Thank you, Rabbi. So for those of you who don't know me, my name is Ryan Kotzen. I'm 16 years old. I've been at Beth Torah my entire life, and I'm a sophomore at Posnack. Almost a year ago now, I signed up to volunteer with an organization called Engine. It's an organization founded by a Ukrainian that pairs English speakers, many of which are in America, with Ukrainian students, with the purpose of using conversation to increase English fluency amongst the Ukrainian youth. I was paired with a then 14-year-old Ukrainian boy named Alex. In an effort to foster conversation, Alex and I were paired due to our mutual interest in geography. Alex loves basketball, swimming, and of course his family. Zooming with Alex for more than an hour each week for about a year now, we learned quite a lot about one another and we developed a connection. We became friends. Alex is truly such a kind, personable, funny person. Our sessions would often begin with me asking a simple, "Hi Alex, how was your week?" And quite often his answer would be that his week was normal. He'd tell me how he played basketball with friends, traveled with family, went swimming, had a lot of work in school. As of a few weeks ago, the normality that Alex spoke of that helped him be the kind, happy, optimistic person that he was and always will be was turned upside down. Alex lives in Donetsk, one of the easternmost oblasts of Ukraine, the region that the Russian president recognized as independent a few weeks ago as a pretext for the invasion. He is not very far away from Crimea, which was annexed by Russia when he was about 7, so he has not been far removed from Russian aggression. As he told me 2 weeks ago this weekend, he, an optimist, did not expect an invasion. Despite fear roaming in his city, Alex had told me that life at this time carried on as normal. But in the very early morning of Friday, February 24th, Russian forces began a full-scale invasion of Ukraine. Alex was terrified. Alex did not know how to behave, learning that his entire country that he loves so much has been attacked by a neighbor. When I Zoomed with him last weekend, Alex told me that he had just heard blasts in the distance, the sound of war. Alex told me that if he was old enough, he would fight for his country, but he isn't, and he, like so many others, must do what they can to stay safe in a country under attack, a country at war. The lives of the good people in Ukraine have changed so rapidly and so drastically as they hope and resiliently fight to maintain their country's freedom and independence, to simply stay safe. I am keeping Alex, his family, and the innocent people of Ukraine in my mind and praying for their safety as this war rages on. I again thank Rabbi for giving me the opportunity to speak about my experience and connections to this conflict. Thank you, Rabbi. I mean, we thank you for what you're doing. For an entire year, you were giving him hope that maybe one day he can even leave Ukraine and be a citizen of the world. So tell me, how was the day you find out that his country, your new friend, no, he was under bombs? What did you feel? I was very scared for him. I was scared right when I realized that he lived in the part of Ukraine so close to Russia, the easternmost part of Ukraine, where the troops were lining up the region that was declared independent, because I knew that was signaling worse things to come. So that scared me right away. But when it actually started, the troops started crossing the border, I was very nervous for him. I reached out to him right away to see how he was, to see what his family was doing. He was very scared, and they didn't know what to do, but... And if I'm not mistaken, he mentioned that if he would
be 18 years old, what his purpose will be? He said something, no? Yes, if he was 18, he wants to fight for Ukraine. He wants to fight for Ukraine. He's not planning of saying, how can I leave the place because this is my place, no? So are you planning of Zooming again next week? Is it possible? Not really. His internet is very spotty, and they're just trying to stay safe. I'm not sure how safe his city even is right now, but I know that I told him that I'm happy to Zoom with him whenever he thinks it's safe enough for him to do so. I understand, because I'm sure that they are controlling also who is having relationship with outside, no? So I want to thank you again, and they want to thank you again for what you are doing, what you do. Thank you. Thank very you. much. You know, I was impressed when I saw him on TV, and then I was thinking that each Russian tank that was destroyed and each Russian soldier killed increased the Ukrainians' courage to resist. And each Ukrainian killed deepens the Ukrainian hatred of the invaders. Hatred is the ugliest of emotions. But for oppressed nations, hatred is a hidden treasure. Buried deep in the heart, it can sustain resistance for generations. To reestablish the Russian Empire, Putin needs a relatively bloodless victory that will lead to a relatively hateless occupation. By spilling more and more Ukrainian blood, Putin is making sure his dream will never be realized. It won't be Mikhail Gorbachev's name written on the death certificate of the Russian Empire. It will be Putin's. Gorbachev left Russians and Ukrainians feeling like siblings. Putin has turned them into enemies and has ensured that the Ukrainian nation will define itself in opposition to Russia. Today was Rosh Chodesh Adar, Sheni, the month of Adar II. The month when we tell the story how Mordechai and Esther risked their lives to rescue the Jewish people. This is one of our most treasured stories. Every nation is ultimately built on stories. Each passing day adds more stories that Ukrainians will tell not only in the dark days ahead, but in the decades and generations to come. The president who refused to flee the capital, telling the US that he needs ammunition, not a ride. The soldiers from Snake Island who told the Russian warship to go yourself. The civilians who tried to stop Russian tanks by sitting in their path. This is the stuff nations are built from. In the long run, these stories count for more than tanks, Ryan. The stories of Ukrainian bravery give resolve not only to the Ukrainians, but to the whole world. They give courage to the governments of European nations, to the United States administration, and even to the oppressed citizens of Russia. If Ukrainians dare to stop a tank with their bare hands, the German government can dare to supply them with some anti-tank missiles. The US government can dare to cut Russia off SWIFT, and Russian citizens can dare to demonstrate their opposition to this senseless war. The Russian despot should know this as well as anyone. As a child, he grew up on a diet of stories about German atrocities and Russian bravery in the siege of Leningrad. He's now producing similar stories, but for others. Because Jews were able to stay in front of Pharaoh 3,000 years ago, Martin Luther King was able to risk his life for his dream and make the invisible visible. Every nation built on their own stories and the stories they heard from somebody else. The war in Ukraine will shape the future of the entire world. If tyranny and aggression are allowed to win, we will all suffer the consequences. There is no point to remain just observers. It's time to stand up and be counted. Unfortunately, this war is likely to be long-lasting, taking different forms. It may well weeks, months, or years. I don't know. But the most important issue has already been decided. The last few days have proved to the entire world
that the Ukraine is a very real nation, that Ukrainians are a very real people, and that they definitely don't want to live under a new Russian empire. The main question left open, quoting Harari, is how long it will take for this message to penetrate the Kremlin's thick walls. Let me conclude with a clear statement, putting basically as 4 choices: to lose early, to lose late, to lose big, or to lose small. But those are his only choices. Why? Because Ukraine has people like Alex, who wants to grow up and wants freedom. And American have people like Ryan, who give him hope every week for a year and will never leave him as long as he can do that. And because light always defeats darkness. Yes, this is what the month of Adar always reminds the Jewish people. And let me conclude with a connection I find in the Parsha of the week. You know, don't repeat what I will say now. The Parsha of the week is ultra boring, pero muy boring. You know, muy ultra boring. It's about the way they built the tabernacle in the desert, all the materials. And then they say that every time the Israelite needed to enter the tabernacle, there was a kior, a sink with water to wash the hands. So I was thinking about that. I imagine, we Jews believe that we are ahead of time. So in those days, they knew that there is a lot of germs and stuff in your hands. So wash your hands, you will be clean, you will be healthy. This is also true. But I imagine something else. I imagine they wanted people, before they entered the holiest space, to do the following. I don't want complaints from people in the live stream. I was saying that the God of Israel wanted people, before they enter the sanctuary, to look at their hands and see if they're doing enough. Everybody can give hope to the Alexis in Ukraine. Every Jew should do what others did for us, and also remember when nobody did anything for us. That's why we need to learn to be there for others. May God bless the heroic people of Ukraine, and may God wake up the rest of the nations of Ukraine, and may God wake up the rest of the nations so tyranny will be part of the past, and God forbid, never of the future. Shabbat Shalom. Please rise for 166, Alenu Leshabeach. Alenu Leshabeach. לאדון הכל, לתת גדולה, ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי ארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כאם, וגורלנו ככל עמונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביומה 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 הוא יהיה אדוני אחד, ושמו Bonus Kaddish, page 184, for those who have the need to include a prayer. יתגדל ויתקדש שמי רבה. בעלמא דיברה חירותי וימליך מלכותי. בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו, אמן יהי שמי רב המבורך לעולם ולמי עולמי יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם
ויתנשא, ויתהדר, ויתעלה, ויתהלל, שמי דקודשה, בריחו, לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תמידן בעלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה, חיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו amen. You can be seated. Greetings from the board of directors by our president Jill Katz and our executive vice president Michael Kotzen, the father of Ryan. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Thank you to Rabbi, to Evelyn, to Ryan, to Benny, Ishmael, Alex. Thank you to Gus. I don't know who's back there. Thank you to Ariel. Thank you to Eric. Thank you to all of you for being here this evening. We love seeing everyone inside the sanctuary for Shabbat. We have a few mazel tovs to Sophia and the whole Barrett. I'm going to mess this name. Thank you. The Brojovich family on your bat mitzvah. Mazel tov to Mia and the Tomalski family on your bat mitzvah. And mazel tov to Aaron and the whole Frost family on his bar mitzvah, which was today. Mazel tov. As you guys may know or may not know, the GMJF mission, the Greater Miami Jewish Federation, is going to Israel April 2023 to celebrate 75 years of the State of Israel. We have a goal of 75 of our Beth Torah members to share this experience with us and our rabbis, and we would love for you to join us. If you would like more information, please ask our chair, Barbara Goldfarb, or our Beth Torah mission chairs, Adriana and Edgar Halak, and Adrian and Jeffrey Scheck, to learn more, and hopefully next year we'll see you in Jerusalem. Okay, we have a busy next couple weeks at Beth Torah, so I'm going to try to breeze through these announcements really quickly. First, Monte Carlo night, our annual fun event, is going to be on Saturday, March 26th, which is a few weeks from now. Early bird registration is now open, and it ends a week from today on March 11th. If you want the early bird discount, you have to register by then. Sunday, March 6th, in 2 days, is going to be our second program in our Empower Her series. It's an in-person, multi-generational conversation with the self-esteem doctor. Dr. Simone Alicia is our keynote speaker for this program. I should have a nickname like that, the self-esteem doctor, like some kind of lawyer nickname for me. I'm not the self-esteem lawyer, that's for sure. Monday, March 7th, join us for a Zoom special briefing on Ukraine with Dr. Hugo Hurwitz, who's a professor of international studies. If you've never taken a class or listened to Dr. Hurwitz talk about anything international, you're missing out. He's wonderful, super educational, super interesting. It's going to be on Zoom this Monday night at 8 o'clock. Order your Purim Homintashen from Sisterhood by also Monday, March 7th. On Friday, March 11th and Saturday, March 12th, next weekend, our third cantorial candidate, Marcos Ashkenazi, will be here. He'll be leading Friday night services, Saturday morning services, Sunday morning minyan, and a special Havdalah on Saturday night, March 12th. So please be here and watch and pray with Cantor Ashkenazi. Wednesday, March 16th, we have our family-friendly Purim program at 6:15 p.m. And then we have an evening minyan and the Megillah reading on the same night. Third, I'm going to ask a trivia question for this. If you can answer this trivia question, the first person, I'm going to give you free tickets to this event. What TV show begins every week with a ticking clock? 60 Minutes. So make sure you see us about free tickets to this event. Meet the Author Jewish Book Series. We're bringing in Ira Rosen, author of Ticking Clock, Behind the Scenes at 60 Minutes. It's a free event here at Beth Torah, so your tickets are very valuable. So it's a free event in collaboration with the Michael Ann Russell JCC. And finally, Friday, March 18th at 9:30 a.m., another Empower Her event with all of our moms. It's a mom's workshop in collaboration with our Early Childhood Academy parent group, Kulam,
It's going to be here at Beth Torah, March 18th, Friday morning at 9:30 a.m. Did I miss anything? He did great. Didn't miss a beat. I just want to remind you, if you want to learn more about what's going on here at Beth Torah, or if you want to learn more about these events, to please visit us at www.btbrc.org. And we want to wish you guys a wonderful Shabbat Shalom. And just one more thing. Many of you might have wanted to come to Fiddler on the Roof Shabbat, which was supposed to be next weekend. We've moved that to May so that Cantor Ashkenazi can come in. But please come to hear Cantor Ashkenazi next weekend. And come in May for Fiddler Shabbat. Thank you. Thank you so much. Let's conclude our services with Adon Olam. We'll have to have Sophia and Mia with us here in the Bima as we conclude with Adon Olam. Page 188. 188. Adon Olam, Asher Malach, V'terem kol Yetzir Nivra, Leyet Nasa Bechefzo kol, Azai Melech Shemo Nikra, Ve'acharei Tichlot Hakol, Levado Yimloch Nora, Ve'hu haya ve'hu hoveh, Ve'hu yeh betifara, Ve'hu Eli v'chai gwali, Ve'hu Eli v'chai gwali, Betzur chevli beyetzara, Ve'hu nisi umanos li, Menat kosi beyom ekra, Beyado afkid ruchi ve'tishan ve'ayira, ve'im ruchi geviati, Adonai li ve'lo yira, Adon Olam Asher Malach יציר נברא לעת נשא בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה, אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נשא בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה בתפארה, והוא היה והוא הווה. ישמחה אלוהים כשרה, רבקה רחל ולאה, לררררי, לררררי, די. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך ויעשם לך שלום. שלום יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם. סלאם, סלאם עלינו ועל כל העולם. סלאם, שלום, סלאם עלינו ועל כל העולם. סלאם, שלום. עוד יבוא שלום עלינו ועל שבת
Shabbat Shalom. Tzedek, tzedek, tidov. Justice, justice. He will pursue the rest of your life. Shabbat Shalom. Hey, Shabbat Shalom. Shabbat, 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 Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat, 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 Shabbat Shalom. Shabbat Shalom.